Metii akata enkata naiturruro olosho epuoi aipongesa oltashe lai tenchalan enye. Oltung'ani oota enataasaki ipongesai peeku enkitanyaanyukoto nesuju irkulikae. Ashe. Amu ata ororei le Nkai te keper kitambua oltung'ani otaasa ena. Kejo kishori enkitoo oltung'ani otesheta enkaji alang ninye. Ata wapita njia, ore ake pee egirori neng'asi aajo kang'ae otesheta ena aji sidai? Mme enkaji eji isidai ake duo eniting neji ng'ae otesheta. Ore olomoni osuju ilo naa kaikaribisha mheshimiwa senator, karibu sana, hii ni Mara ward, nanu MCA tenakata. Ah, naa enkop sidai ena natamayiana Enkai, enkop naata iltung'anak enkanyit, naa enkop natii ilanyuak. Neeku karibu enakop, toning'o esidai. Tijing'a atua kulo tung'anak amu ore kulo tung'anak naa kenyor ninche oltung'ani asipani, oltung'ani ong'or esipata enye, amu keeta ninche intokitin enye neeku olarriponi ake eyieu. Kaitambua sii kulo aspirants tenebo o former MCA William tenebo ole Siololo tenebo o Wantai nawatambua pia sana. Kayieu ake najo maata ilomon kumok atejo naaji ake ekipuoito. Naa enkata engelare kitii. Naa ore enedukuya kang'as aiturukie aliki irmaasai pookin loong'osuani ajoki iyiololo osirua likiata tenkang ai Jumanne ntarikini 28 tesiai e launching e siasa. Ootu ntae toompukunot pookin, toongarrin, tooltukutukuni o toonkejek amu ang naa neeku itaanana amu ntakurukurieti ake tenewueji tiai tong. Ore olomoni osuju ilo ematam siasa osotua king'ar kina pookin kake mesupatu iltung'anak meketipika nkunanta nees inkutiti naayieu nejing aajo irgilat neitoki aapuo ntaloishin nikunukunari nejia. Naa nchoo akeyie oltung'ani sininye eton aas enayieu kake kajoki nanu intae ematam tosotua amu eidipa apa Enkai engelare te keper formality ake kiasita iyiook. Ore naa amu ina formality kias emataas tosotua. Kidipayu ena gelare negelu Enkai ilarikok nidipapa kutoka president mpaka MCA. Naa ore taata kitii mpatii napaasha naa ingarrin nikipuoyie naaji abayarie elototo. Kake kiyieu naaji iyiook nikijo iyiook ootitilari tena party naji ene Azimio. Amu teneji maing'urai Raila aa ninye oing'oru olorika le president tena shoto nikitii ning'urari elde likae payian liyiololo lentai toki sikitoi nipik irrandili ning'uraa empurrore eneba poking'ae nemetumi elde tasat entoki nawa. Naa nejia etiu tenidou county. Neeku etiu ake duo enaa ilchekuti olainyamuk neme mongo neme enkisuro. Ore amu ekipuoito naa nemayieu nanya ilomon kumok, ng'osuani kitii. Natoning'o apae olong te launching oltasat oji Ole Ketuyio, orpayian likiata tolorika le bunge apa otang'asa aing'uaa namuka neshukunye aing'oru ole Tong'oyo. Eimaki ajo ore Ole Kirrokor naa oltung'ani oyiolo historia neimaki ntepen o nkatini neeta orinka neitu emeji nkaik nepik olole ololo loigero Mongo. Nayieu nai naikilikuan iltung'anak otii ng'osuani, maa nai kintashito ilo moruo tenakata amu tenaitashe tene naa kaata iltung'anak oonyaita enkurma laigero natesheta sipitalini tene natur ilturot. Ketii entoki ole Tong'oyo? Ketii oltung'ani onyaita ormushaara lole Tong'oyo ena murua? Ntae aikilikuan naa tenaa ketii entolimu oigero permanent and pensionable. Ketii? Neeku ng'ae etamejoki nkaik? Amaa ele payian ketaa ore elukunya enye naa anti-clockwise eloito? Enaa esaa nairure majira. Kayieu najo nanu maimaki nena. Amu ore oshi orkurrarru eloito aye naa kekurro nees kulie nemaimaki. Nimikimitiki ees nena amu iting'o enkata enye. Enyeita encham engelare. Ashe Tenkai naishoo apa iyiook mairiamari. Amu eitu amir enduata ai ainosie iropiyiani enaa Isau, netimira ninye enenye. Maishoo taata ipir olemongoi Enkai. Ore taisere kindipa engelare nikidol ajo ng'ae edung'ieki irashe. Aajo todua amu itiu anaa ng'ania ejo enkata naje. Maimaki ninye taata nanu kulie kumok. Kake kitii oltim le Azimio orikito Lekenta, loolo irpayiani likiata te Azimio te Senate otii ele oitonita tene oji Ledama. Kayieu najoki intae entipik osiligi ewueji netii osiligi. Ore olchani oota irng'anayio nitobiri pee eiu irkulikae. Ore olemeeta, eshua laa Ore olchani lina pukunoto laa ntapuka, ketii laa ntapuka ake ewosh nemerik irng'anayio. Entudung enaa enajo ororei le Nkai enokie enkima. Naa ore endung'oto olarikoni pookin kiserut naa peereu ake ang'. Neeku maata nanu kulikae omon kumok. Eng'urai sintae empisha enda shoto oltung'anak oiriamari entusuj historia enye entusuj sinche iyiook. Ore paa ketii irpiniti loltung'anak likiata entoosh iyiook ruka. Naa tenaa irkulikae eminyeng'oki. Naa teninyanya menya ninye Enkai. Kayieu najo toonkuti kumok amu eton aloito nemayieu nanya ilomon kumok taata entobira nkaik.